hai no hai manpri kasawoi nujagai phimani phiaba berai no khairungma sincha o cherai chikon cha tuijak bufa phiaba o buma bor thangka nok nukhungni borok tabo bo naisingjak o bukhukjung no nugui no tongkhai kontak khainani chaitongnani eba khe sahornani lukurong no sahorlo eba khe koimung yafaro soyakarei naitongni jatini khorang